That seems to be amazing. And Ukuba also, ndicinga into, when I'm thinking of something, ndifika uZuma ithethe. I find Father Zuma talking about it. Ukuba uZuma uthethe into, If Father Zuma says uthethe into something, endiyicingileyo. he says something that I've been thinking about. Asizange saba nexesha We have never had time apho siphikisana where we are arguing ngombono. about an idea. UNxamalala akekho namhlanje. Father Nxamalala is not here today. Uhambile ungaphandle He's gone abroad ngenxa yalo mbutho. because of this organization. Nina nithetha ngemibutho. You are just talking about different Mna organizations. ndadlula emibuthweni. Our father has passed into those Ndithetha organizations. ngombutho. Talking about an organization. That is why Kungoko, undibona ndinxibe you see our father adorned le regalia. in this regalia. Ndinxibe le regalia Father is wearing this regalia ngoba mna nditshateli udivosa. for I'm not getting married to divorce. Nditshatele unaphakade. I get married for everlasting life. Njengoba undibona ndihamba neenkosi nje, As you see our father walking sukuba with kings, ndizondivose nazo. because our father will never. Njengoba undibona ndihamba nomkhonto nje, As you see him walk with sucinga into God, yoba ndazondidivose nabo. never think I will divorce with them. Nani sikosi, To you, yazi nixokisiwe nguNxamalala. I know people lie about Naxelelwa you. zonke izinto ezikhohlakeleyo Said all ukuze hateful things ningamthembi. that it's not just Zuma. Kodwa inyaniso ithi But the truth says, ukuba ngaba ucorrupt uZuma, if indeed he is corrupt, kutheni engekho jele? why is he not in jail? Kutheni ezawuvalelelwa uZuma into ephantsi ngohlobo into yoba engakange aye ematyaleni? Why would he be jailed for such a minute thing that he did not Kutheni attend the court proceedings? kuzokhrieyithwa Why there is some creation umthetho ongekhoyo, and non-existing uyekwe law okhoyo, and forget about the existing one, ugwetywe yena? and then he is now sentenced. Andifuni into yoba nibe nikholelwa amanga. I do not want you to believe lies. Yabona njengoba silapha You nje, see, as we are gathered here, ukuba nikholelwa uba uZuma yicriminal, if you need believe that Zuma is a criminal, kutheni engekho jele? why is he not in jail? Le nto inyani iyaziwa, It is because the truth is known. akayocriminal. He is not a criminal. Ukuba ke uyicriminal, If indeed he is a criminal, akayiyo yokuqala, he is not the first one. uYesu Kristu yokuqala. First one was Jesus Christ. Yesu Kristu Jesus Christ, wabethelelwa kunye necriminal he was crucified with criminals ngenxa yenyaniso. because of the truth. IBhayibhile ke ithi The Bible says, the truth will set you free. inyaniso iyakukhulula. Ukuba ke ubethelelwe ngenxa yenyaniso, If he is crucified because of the truth, then uMposile will always be with him in the paradise. Ke ngoko uMposile uhlale naye. Njengoba uYesu Kristu wakhetha As ukubhala criminal while he was hanging on the cross, uyiparadise kababa.